Okay, Freunde, servus. Zurück bei TimeShift. Ja, und ich darf mal sagen, wir haben eine Bruchlandung hingelegt. Eine gepflegte. Wo doch die? System ready. Locate Krone. Ja, und? Wo sind meine Waffen? Ich hab keine Waffen. Ja, bescheuert. Ja, pass auf, wo möcht ich dann hin? Da oben. Hallihallo. Also, da ist zu. Pass auf. Du hast Kellerfenster. Die beste Wahl. Wer? Ja, treibt näher, du, ha? Der prügelt ihn zusammen. Ich schleich mich lieber. Da, Mann, ich bin der Nächste. Ja, und sie da? Ja, die marschieren. Und so immer der Nas noch. Ja, pass auf, ich kriech mich durch. Ich muss mal wieder hoch hinausgehen. Copy that. Krone's still in the district, but he's moving fast. And if we're gonna stop that Sentinel unit, we have to get to higher ground. Using this massive machine to retreat, but he must pass through Alpha. Ja, aber hallo. If we can break down this mechanical beast, the magistrate and Eine hohe Position. Ja, die hab ich schon. down forever. Ja, wie schaut denn da aus? Ja, der hat bestimmt Nasenbluten gehabt. Volle Munition? Jawohl. Und eine Flinte. Pass auf, gleich mal speichern. Please, join us. Ja, wer ist das da? Dieser Rotzliffe. Da bleibt drin. Or supporter of the occupant uprising, this is Commander Cook. Gun on the ground! Gun on the ground! Ja, du nicht. Ey, warte mal. Die möcht ich haben. Geht mir lieber. Oh. Moment. Brauch Granaten. Am besten eine ganze Handvoll. Haben wir voll? Jawohl. Our family members are safe. The scheduled execution of unregistered citizens has been stopped. Hallo, Freunde. Keiner mehr da? Ja, der liegt schon. Oh. No air reinforcements, and their remaining weapon supplies are inadequate. Ja, willst reden? Put it down! Schnauze! Granaten gibt's. Warte mal. Ich lad mal nach, gell? Zur Sicherheit. It is concealed within a huge sentinel, and Krone himself is using this massive machine to retreat, but he must pass through. Ja, so, ich glaub das, ja. Der quatscht dauernd. If we can bring down this mechanical beast, the magistrate and Krone himself will be brought down forever. Hands in the air. Oh ja, da hinten, ha? Krone's death would be the end of this war. Freedom for each and every one of us. But to ensure this dream becomes a reality, we must have your help. Wer stört? Gun up! Please. Der nicht, der ist nämlich tot. Ja, was haben wir da? Krone. This is Commander Cook. Ja, da ist zu. Anklopfen bringt nix. Ja gut, ab durch die Mauer. Geht genauso. Ja, der heiße Hund. The men from Delta Battalion and all other prisoners of war have been saved. Ja, schön, was? Wo? Our family members are safe. The scheduled execution of unregistered citizens has been stopped. Oh Gott, was haben wir da? Scheiße, gibt en Bossfight? Oh, ich glaub, ja, gut. Lass mich speichern. Ein Bossfight. Ein lästiger. Ja, ja noch. Ich hab doch grad noch gefehlt. Scheiße. Ja, pass auf, dieses Hirn. Der braucht eine Sonderbehandlung. Jawohl. Und schaut die Schuhe aus. Ja, Bub, da war noch einer. Wart einmal, kann ich von dort aus steuern? Wie schaut denn aus? Geht kaputt? Ja, schaut nicht so aus. If we can bring down this mechanical beast, the Magistrate Ab damit. himself will be brought down forever. Krone's death will be the end of this war. Freedom for each and every one of us. To ensure this dream becomes a reality. Ja, da, wieso sind drei Stück? Kann ich erst warten. Ja, die zeigen sich nicht. Die Schweine, die. It is concealed within a huge center. Krone himself is using this massive machine to retreat, but he must pass through Alpha District. War der erste. If we can bring down this mechanical beast, ja, Nummer 2. Zweite. Krone himself will be brought down forever. Krone's death would be the end. Ja, die feige Nudel. Freedom for each and every one of us. To ensure this dream becomes a reality, we must. Please. Scheiße, bin gleich tot. Pass auf. Kann ich da speichern? Schon, oder? Geht schon. To every member or supporter of the Occamist uprising. Oh, ich glaub, jetzt muss ich draufhalten. Scheiße, bringt das was? Schaut hier nix aus. Oh. Das ist doch der Warning. Also ich hätte nicht gut. Ja, Bub, ich seh schon. Eine lästige Angelegenheit. Ja, draufhalten. Au. Alter, wann hab ich zerstört? Der dreht natürlich durch. Geh du wieder. Bist du sicher? Aber ich bin mir nicht sicher. Scheiße. To every member or supporter of the Occamist uprising, this is Commander Crook. Ey, ja, ich brauch einen Platz zum Verstecken, gell? Wo sie mich nicht treffen. Aber den hab ich gespeichert. Sind wir auf der sicheren Seite. Ja, komm, wir erledigen die Geschichte. Wie schaut denn da vorne aus? Das ist auch nicht gut. Ja, geh fix, da bist du nirgends sicher. Alter, mach ich anders. Kann ich so schießen? Auch nicht. Ich glaub, da muss ich grad ausweichen. Jawohl. Speichern. To the mysterious ally of the Ja, du schaffst das, gell? uprising. While I do not know who you Schnauze! Jetzt halt di drauf. Are, Doctor. I know what you are. Oh, bin ich weggefallen. Minor importance now. Last breath taken. Muni. This reality. My reality. You haven't Jawohl, Nummer 2. Pass auf. Raketen. Evasive action required. Muss aufpassen, wo sie knallen. Nach links, Freunde. Und einmal speichern. All other prisoners of war have been saved. Our family members are safe. The scheduled execution of unregistered citizens has been stopped. Bin ich dran. Magistrate's mission plan has been Is er hier? Noch nicht, gell? No artillery. Der vertagt noch was. Aber jetzt is er hier. Weapon supplies are inadequate. Warning. Evasive action. Warning. Oh Gott. Ja, Buam, war eindeutig zu viel des Guten. Evasive action required. Oh, übertreibt das. Ja, das Blöde is, dass mein Charakter so langsam is, gell? Evasive action. Totaler Nachteil. Hey, Domi. Sind wir fertig? It is concealed within a huge center. And Krone himself is using this massive machine Oh, jetzt. But he must Aber schnell pass aussehen. through Alpha District. Mann, ich glaub mal. If we can bring down this mechanical beast, the Magistrate and Krone himself will be brought down forever. Da, oi. Schon, oder? Pass auf, da is zu. Gehen wir da hinten. Da schaut's so gemütlich aus. Sie hängen auch umeinander. Ja, und? Ach so. Mal wieder vom Fenster aus. Ja, was treib ich noch? Destroy Krone Sentinel. Ach so, das Ding da. Oh Gott. Es geht ja munter weiter. Gehen wir wieder rein? Nee, okay, scheiße. Pass auf, da draufhalten. Oh, oh. Muss ich da schlecht drauf. Jawohl. Structural stability. Das war's, mehr nicht. Hull failures detected. Ich darf mal sagen, das ist bestimmt ein Schrotthaufen. Ein riesengroßer. Objective accomplished. We need to talk. I think Krone knows I'm helping you. I don't know what to do. He's scaring me. We are a go. I say again, we are a go. If Krone attempts to make a jump, eliminate him. Soldier, whoever you are, thanks. Paradox imminent. Initiating jump sequence.